4 juta. Dah lah ambiak. Ndak, oh, ndak ado nak bakapalo doh. Eh, raso, raso. Asik lah. Badagiang. Urang ongkos. Ati. Urang ongkos. Nyo tu apo dah? Apiak baun kuduaknyo tu. Yo. Yo. Oh, dah nak bakapalo, empai dah tu. Malam dah nak bakapalo tu. Jinyo lah. Dedek gitu orangnya, Baba, butuh kasih sayang. Kosong urang di bakalan. Wah, preman ni. Yo, urang, Pak. Lumayan ni lah, dapek ampek trip sahari ko. Boleh kali tibo urang ko muko ko nak lakang ko. Ah, ni ko. Tahun dah lu. Lancar lu stek. Ko urang boda lu sado. Yo ojek lah sado ka dia. Ko ciek ah. Jua lu Honda tu ah, leh. Eh, yo ojek. Urang. Lamo lu tagak tekor. Berang lu supi, kurang lah setoran. Aku ah. Ndak lah. Ndak lah ado urang. Ah, dah. Jek. Eh, indak lagi tu. Rumah tu, pulang jalan ka rumah. Pangkalan. Pangkalan namo standby tu. Manga tibo ni. Tibo lah ka pungguang. Jim. Oi. Bah. Eh, payah cari langganan ya, Jim. Hah? Payah nak cari sewa. Hal ka payah. Awak limo santai je dapek. Ya. Ah, payah nak ado payah. Caro nak dapek ni yo. Eh, lah puta-puta lah di pintih di Jim di simpang, payah, oke. Limo je santai. Santai hampir dapek lah kiro urang siko kiro. Eh, ndak mesan ojek kiro rumah siko. Oh. Patang bara tu Jim dapek? Kalau piti tang, anggaran 200 dapek tang. Weh, banyak wah. Iyo. Awak patang dapek ciek, dapek sewa 50. 50 ciek urang? Yo. Gadang tu. Kama tu, Putra? Gadang tu tekor je, isi minyak 80.000 tu, Jim. Ah, tekor. Awak isi minyak tu 30.000, nak bisa hari tu. Yo. Ah, minyak irit tu dah, lasu. Ko gadang minyak tu, yo. Bali mahal lah. Dia 50 lah kan. Ko bali murah, yo. Minyak irit. Isi minyak se 80.000 tang. Tekor je di Ndak pandai caro nak. Awak biaso limo, lapan, dapek 200. Lalu pulang lai. Setor piti ka supiak. Ha, payah paniang lai. Banyak langganan Najim tu. Ndak lah banyak, rasaki tu murah. Dibagilah saketek. Ado bulu pirang ndak? Dibagilah saketek. Ba kan bagi, eh. Ba lah cuma bagi penumpang ciek tu bagi duo tu. Kalau duo penumpang, sa bagi ciek surang. Tu Najim dapek tu banyak. Ni ba rasaki tu, itu caro-caro awak manservis penumpang pandai kan. Kadang teleponnyo kan. Honda gagah nampak tak? Tapi, banyak penghasilan kurang nampak tak? Jack, dah? Jack, dah? Kama dah? Iyo, Jack, kama dah? Ke dunia kehidupan baru dah? Ah, dia 30 dah. 30 anak mahal dah. Awak biaso 5.000 je dah. 5.000 mahal tu tekor lah adonyo. Ya, kurang. 25 lah, 25 lah. Anak itu dah, 20 lah, yo. Ayolah, ayolah. Awak dari tadi tagak siko leh. Eh, hei. Beko ado jatah tu, mah, dagiah ko. Tanang lah. Ado. Eh, yang kehidupan ni. Eh, ya, ya. Urang saya tadi. Wah, dah, dapek. Ado dapek numpang, eh? Belum ada. Ah, penumpang tak meleset. Aja. Bia 20, agiah 5.000. Utang lamo maleh dulu. Utang lamo maleh. Ya. Ko bayia ko, nya. Eh, masuak gaya cok lai. Cok aku turis tadi. Serius dah ko? Iyo, 5.000 je, iyo, utang lu tu. Jauah lah antah tu yo. Lumayan lah. Kau kama aja tadi bintang kehidupan lah, yo, tadi lamai. Wah, urang Honda sado ba, ka rami ojek. Eh, ko rami lah. Ah, wah, Honda sado. Wisata bawah ka. Ah, bali Honda. Cak jo ojek je leh, ndak payah, ndak bali minyak. Ma nak ka Langang. Kalau rami lah, patang. Ha? Bukan lah, Honda lah murah lah ko. Ko maha, Honda minyak gadang. Urang mungkin zaman kini tu dah. Itu lah contoh nak murah naiak, Honda tinggi lah. Udah iko laku Honda, eh. Eh, sanang ati bantuak aja ko. Ati lah suruh. Ini jampi lo Honda dah nah. Ndak ah, langsung dari buayan langsung ah, ni jampi Honda. Honda tu servis. Servis lah. Servis ndak servis yo, eh. Bang, ndak servis ndak. Ado Langang urang. Kalau rasaki surang tu ado apo mesti. Tapi lah langganan padi. Lah bara dari pagi lah, 6 buah. Saya lah bara buah, lah urang. Ado lah. Dari pagi. Yo. Tu di ma, Bang? Di ma tagak? Lah taputa awak cari tadi. Ndak ado apo. Awak puta sabanta, stop urang kali di jalan. Ndak ado tadi tu. Ko ka naiak sabanta, Bang. Sia namo tu urang mahal. Sakali mojek jo awak lah. Dah minta utang lah. Weh. Eh, ka ojek cek lah. Ojek dah. Iyo. Ka Sauk Baby yo. Lah, lah, lah. Rasa sakenal lah. Jimmy. Iyo. Alah. Wak baru pulang nah. Rantau. Iyo, anta wak ka Solok cek. Lah, lah. Kawan tu. Kawan, kawan. Tahu dulu sama sekolah. Kawan ba ko? Iyo, kawan. Si Ong namo. Kawan dah? Iyo. Eh, ma tahu ni, dia tak pernah keluar. Waktu bujang. Ka Solok ayo. Ayolah. Jom dah. Lah, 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 lah tigo hari. Eh, iyo, iyo, iyo. Eh, alah. Eh, dapek lah ndak yang rancak beko, ha. Sewa, masih sewa ko. Wah, kawan lamo tu, Bu. Kawan lamo tadi. Ya, kawan. Ya. Saliknyo aja. Wah, lah ka minta aja banyak gitu saliknyo kan. Wah, duo kali dah mah dah. Ti merah aja saliknyo. Ya. Awak tu sagan tu awak kan. Nyo sakali pulang. Pandapek ni mungkin di rantau. Pulang di rantau. Sanang dah, yo. Dari Jakarta, eh. Ah, kadilap lah tu. Penumpang lah cari. Ya, itu je kadilap lah tu. Ini ado urang lewat dari tadi lah, ha. Lah sajam lah duduak udah pai dari tadi. Caliak di situ, ado urang. Ado lah, tengok setadi tu. Awak caliak urang tibo urang sakali. Itu je. Payah. Tadi tu dari kawan dah. Masak lah tadi lah. Tasirah, tasirah lah satu tu. Maksudnyo satu 300 kan, bali minyak 30.000, dah bali minyak. Sanang dah, yo. Lumayan lah. Nah, Tek. Wah, wah, Honda rasa tu. Ni barasiah yo kalau dilap yo. Kalua kilik kali yo. Weh. Eh, ojek. Weh, dah semok. Iko. Wah, ojek ni je. Iyo, alih. Dah lamo? Lumayan lah, agak 2 tahun. Kama ni ko? Ndak ado, dari tampek apo antah ko. Ka Baintan apo antah ko. Eh, lah, lah. Ayo. Lah, lah. Ambiak sapo lah antah yo. Yo, baik ko kawan lamo. Kawan. Kenal balik tu tak mungkin lah. Ah, lah lamo buat ojek yo. Ah, lamo lah. Eh, baik, memang kawan tu balik. Eh, baik kecil ni, memang kawan tu lamo tu balik je mopik. Cuma ni dah semua. Lai di apo jo, di Padang kini, baru pulang baruan. Makmur nampak dah, sehat, Pak. Ndak, ndak. Ha? Lai je lah. Tu, kalau lamo mabok ko. Ah, iko je dia, Pak. Ya. Ya. Iko tapi ndak berubah, Pak. Berubah info dah, Sek, ya. Aduh, dah. Ha? Padik dah. Ah, datang lah rumah ko, ado carito ko tu, ya. Ah, ado carito, carito sajo, ah. Macam ojek kalau carito ajo. Ndak carito sajo. Carito ajo, ah, biar-biar nari je. Dia lagi apo tu ko? Ah, lagi ah? Lagi bus bina. Impus ah gini ko. Ko lagi ah. Hei, hei. Aman. Lagi lagi ni ko lagi ah. Caliak lah, apa putarannya dulu. Eh, alah, beko pulo. Ya, awak ni sampai lah, tu lah, minta lagi ni, awak lah carito je. Jangan jaleh kan, ah. Lagi lah bayang sek dia. Ado, ado bayangnyo, ado. Mak, mak tegak gini. Eh, situ eh, di apo ko, dakek menara tu. Oh, boleh tak? Ya. Bali lah Honda baru cek ya. Dari mana beli piti empat lah. Aman, caliak lah. Caliak Honda dah kapalo lah. Baru mereka, ya, ganti lah. Iya, ganti. Mencari pas-pas aja, eh. Saku tabah nampak tak? Ha? Ah, saku di Padang. Aduh, ngaliak apo? Ah, galiak lagi ko. Galiak lansik. Lansik. Lansik banyak, baton tu banyak biki. Bali Honda baru cik dah. Nyaman. Eh, sanang lah kau makan dashboard sik. Ah, mantap, mantap. Hah? Carilah batutang lansik. Di mana tu? Ma ado lansik, lansik siko, siko rambai tu. Hah? Aduh. Waduh. Apo kan banyak lagi, awak gali buah-buah. Eh, buah? Iyo. Buah-buah lagi. Ini buah, buah, parawih. Buah, buah, buah beda mah, Spok. Eh, parawih. Buah, buah tu beda arti. Rambutan dah, gali rambutan ke. Oh, apo toke, toke buah, yo? Ha? Toke buah, yo? Dia kecil toke buah ndak lah tu. Tu ah, je. Balai, balai. Mari banyak piti. Ha? Mari banyak piti. Piti nan gaek ambiak. Iyo, iyo, iyo. Dia nak iko dia nak. Siap je tanah tak? Tak. Ha? Tanah boleh jual. Dia banyak piti. Eh. Oh, iya. Tapi nak, tapi dapek dia, tapi nak buat dakek dia. Ha? Hampir dakek rumah dia. Dia datang lah beko rumah, malam lah. Mana dia cerita aku. Agiah lah kini ka kau agiah. Kini sore, kau agiah tu malam lah. Eh, baa carito. Dia nak carito je. Nak carito tu. Dia pun tu. Kan di siko rumah nak? Ma, iyo, iyo. Eh lah. Lah, datang lah malam aku siko. Tu bah, si kini ndak lah. Ndak lah bayia. Lah, ih, malah kita ka bayia. Lah, biarlah sitik. Kau dah datang malam kau kena nak salah kan. Eh, ya Allah, kawan lamo, kawan lamo. Oh, karak dah sarawa apak. Banyak, banyak dah kena jumpa. Oi, banyak tu merah tu dua. Merah tu dua. Lagi lah kedua merah tu dia. Lagi lah kau dulu. Mantap. Itu bisa kau tambah aku. Ayolah, ayolah. Lah. Kau malam rumah kau serius kau? Sah. Lah. Ayolah. Mantu kan? Sah. Oke. Sah, ayo. Eh, alah. 2000 lagi, eh. Aku toke buah. Masuak. Ah, je nak kalap dari tadi deh. Tadi lah sudah nak kalap deh. Eh, lai dah mah. Lumayan lah, lumayan salik tadi. Duo tu merah. Ya. Eh, bah, kawan lamo kan, cuma dapek toke buah. Toke buah-buah kan, nak toke buah, toke buah-buah. Sagalo buah inyo. Sagan lah, ya kan. Awak manulak, ambiak lah, ambiak lah. Pas masuak lagi, ya kan. Lah, tarimo lah. Kawan dah tadi. Ya, kawan ka masuak sekolah. Nak balangkau sewa. Malah balangkau. Kayaknyo cameh kalau sakik, aduh, ya. Namo lah nak kampek beko, setor dah, dah. Awak merintis ko pertamo lu mah. Ah, samo merintis, eh. Setor mah, malah si, siapo merintis ko, si Ujang namo. Buik si awak iko dulu. Ujang Polak. Awak masang paku lah dah, dah. Paku tu, ah, merintis malah si Ujang. Payah jadi paku dah mah. Laki-laki si Ujang tu. Ndak ado merintis, merintis. Malah setor-setor, ndak ado setor. Kurang bagak sado. Ado setor. Tanang eh lah, ado. Ko, diagiah taya ko, apo ko penumpang. Ado urang jalan ko di stop ko, suruah paso pun naiak. Amuah paso urang. Ni baleh, baitu caro. Dah bilo dapek piti. Gertak urang stik, nampak jalan suruah naiak. Ojek tu ni. Main gertak sajo tu. Iyo, baitu leh, padahal ndak ado piti, bawa piti pulang. Ko lah tekor nampak. Di patang tekor lo. Yo, patang tekor. Tolong 30.000, pek 30 minyak, minyak apo bulan minyak mah, ha, pertama lo. Iko minyak tanah ni, duit ko mah. Yo. Yo. Tu lah lamak anda. Kapalo ndak ado. Suruah servis, suruah urang bengkel ganti lo, bisa minyak apo kan, minyak tanah lo Honda. Ah, murah Honda ganti. Ganti Honda baru Honda. Lah murah bali. Lah satangah matuih. Lo makan lo ko, lak Honda. Gym cek lo. Lu ni dah. Makan lah dulu ah, deh. Ih. Lah dapek je lima bayia ti makan dah. Nah, udah traktirnyo. Rancak. Oh, ndak bakapalo tu situ lu nyo. Iyo, bara kali ti sirah dapek dah. Banyak nyo deh. Kayu banyak. Eh, dia. Dah. Jangan awak ko. Jangan muda. Mana dia? Jack. Iyo, tampek gym cek dah. Hah? Tampek ka pai nge-gym ah. Ndak Yuda tu. Ndak ado dah. Ndak Yuda nak. Iyo. Ini ah, Yuda apo? Ndak jarang yo. Ni apo dia? Ni apo dia? Ndak Yuda. Dah lah ambil. Ndak, oh, ndak ado nak bakapalo tu. Eh, raso, raso. Asik lah. Badagiang. Urang kos. Ati. Ati lah. Perai, perai, perai. Oi. Dah, bye, bye, bye. Di ma dek tingga, dek? Dakek apo ko dah? Dakek apo tu bana? Muko pangkalan ojek tu, eh. Sabalahnyo tu, ah. Oh. Cuman wak jarang kalua dah. Itu. Iyo, badan wak mangabau di rumah-rumah sajo kan tu, wak bae mangejim lai. Eh, manga ngejim, dek iko saladek ne, sarancak ko badan dek ah. Irai, tak serius. Iyo, padek ko, ngejim, ngejim tarik lancar. Ndak, masalahnyo lah mangabau bana raso, eh. Baju wak tu biasonyo uwek sado dek dah kan. Ya. Ah, kini labiah-labiah sampik sadonyo. Oh, oh. Tu ah, bae ngejim lah kan, pado bali baju lo dek dah. Eh, dek iko saladek. Iyo. Ba namo dek yo Uda tadi tu, naiak motor Uda tu. Tapi katonyo langganan dek tadi. Iyo, langganan awak sabalumnyo dah, eh. Ha. Nyo tu apo dah? Apiak baun kuduaknyo tu. Yo. Yo. Oh, jan nak bakapalo, empai dah tu. Malam dah bakapalo tu. Inyo lah. Lampu mati-mati iduik kiro dah. Itu daerahnyo sakupo ke jampi ojeknyo nak dilakukan aja dari tadi. Entahlah, dak tahu dah, entah kok, apo, eh. Di ati urang dek baun-baun kuduaknyo tu, eh. Iyo, iyo, iyo. Yo, Yudas. Yudas lah, dek, naiak lah tadi, dek. Jadi, Yudas lah. Uda lah, bakapalo nda dah kan? Bakapalo, dek. Ha, celek dah leh harum lo ya, dah. Uda, harum tadi, dek. Harum. Rajin lah mandi, ya. Rajin. Biarlah Judas lah, dia taruih. Soalnyo yang dak tahan dia tu kan. Kan bayanglah dia tu dah bagonceng kan. Eh, busuak. Busuak tu. Ha. Yo, nah, apiak baun ni nah. Apiak kuduaknyo tu.